tere , olemegi siis tagasi ja mina olen siin kahe inimesega , mina olen Karl , minu paremal käel on Sten , keda me oleme juba varem näinud , aga minu vasakul käel on Innar Tallinna Kalevist , tere . tervist . Kuidas läheb ? Mul väga hästi . väga hea , oled siin Fifat mängimas , räägi mulle , kaua sa üldse jalgpalliga tegelenud oled ? mina olen praegust tegelenud jalgpalliga kokku kuskil 12 aastat või 13 aastat ja olen ka veel mängimise kõrvalt tegelenud treeneritööga . okei okay. , mis positsioonis mängid ? ma mängin keskpoolikus . selge , see ei ütle mulle midagi . ja liigume sellega . oled sa muidu Fifa mängija ka arvutimängude ja kontrollimängija ? ma mäletan , ma sain esimese FIFA endale , see oli Place 2 peal oli FIFA 06 okay. ja kuni sellest alates iga aasta igal konsoolil põhimõtteliselt . selles mõttes see on FIFA-dega hea lihtne , et sul on FIFA ja see on aastanumber , et neil ei ole mingeid imelikke nimesid , FIFA 3 footballing või mingi FIFA soccer is now , et selles mõttes on hea . täna meil mäng toimub siis Saksamaa ja Korea vahel , Lõuna-Korea . ma igaks juhuks täpsustan täna no, poliitilises maastikus . ma ei tea , viimase aja sündmuste puhul võib-olla juba niisugune ühtne Korea . ja elu on tormiline . aga lähmegi siis mängu . ja meil siis Innar mängib , mis ? Korea . sina oled Korea ja mis värv ? Korea on punases , jah ? Punane . mulle meeldib , kommentaator peab alati alguses üle küsima igaks juhuks . mõtle nagu päris kommentaator ütleb ilusti ära , kelle käes on pall , onju . kogu aeg on konstantselt aktiivne , ta teab , mis toimub . siis küsid , mis värv on Korea ? vot , kes täna üldse mängib ? mis mänguga on tegu ? mis spordialas on ? miks nad käsi ei kasuta ? miks ainult üks pall ? kuidas sa arvad , et päris mäng võiks lõppeda ? Korea ja Saksamaa tegelikult vist mõlemad päris tugevad võistkonnad . no ütleme nii , et natuke vast Saksamaa tsipa näitab tugevam , aga ma arvan , et Saksamaa võtab oma , aga no kui ma peaks ennustama , mis seis jääb , siis ma arvan mingi 2-0 Saksamaale näiteks . nii et siis on näiteks mingisugune 7-1 ei tule vast päris ära , jah ? päris selge , ma ei usu . me oleme ikka maailmameistrivõistlustel mänginud . no Brasiilia tegi , Saksamaa tegi Brasiilia 7-1 ju . no et selles mõttes , et see oli üks õnnetu päev . mina kui Brasiilia pooldaja , siis ma ei tahanud seda teha . vabandust , et ma selle kohe üles tõin , ma ei tahtnud seda teha . ei ole hullu . aga kui ma juba selle üles tõin , siis ma nägin pilti , kus Saksamaal olid vorstid müügis . kus oli 8-pakiline see , kus oli 7 siis Saksa bratwursti ja siis üksik Brasiilia mingi õnnetu vorstik okay. . et no natukene valus . Kuidas sul muidu , Innar , arvutimängudega , konsoolimängudega , mängid sa midagi muud peale FIFA ka või ? NBA , hull NBA fänn . nagu ma võiks öelda , et ma mängin rohkem NBA-d kui FIFA-d . natuke irooniline , aga samas seda mõtlevad ja küsivad kõik . nahkam . tuli ära esimene , 1-0 kohe näha . Sten , kuidas sul on , sul plaan teda karistada ? Kohe oota . ma mängus , ma mõtlesin . oota natuke , mingi paar minutit ja siis saame juba rääkida teistest juttudest , võib-olla teisest seisust . no nii , kas tuleb nüüd see 2-0 ka ära ? ei tule , ei tule . veel pääses . kui ma vaatan nüüd mängustiile , siis peaks ütlema , et Innar , sa võtad natuke tõsisemalt , kui Reket võttis . sest Reket istus siin taga , tal oli kapuuts peas ja seal üle põlve ja lihtsalt nagu kaotas rahulikult , onju , aga sina nagu . ütleme nii , et kui meil pull kätte antakse , me Fifat mängime , siis halastust ei ole , selles mõttes . ükskõik , kes vastas . nii . sai juudes . poiss saab nii palju . see oli sinu värava tõrje , nii et sa peaksid õnnelik olema , sa kõlasid nagu sa oleks pettunud selles . ei , selles mõttes ma olen Saksamaas nii või naa pettunud . siin ei ole nagu mingit küsimustki . Saladuskatte all ma võin öelda , et Saksamaa ei meeldi mulle kohe üldse no. . kohe üldse ei meeldi Saksamaa . ma ei poolda üldse Saksamaa . meie vahel ainult siinsamas . selge . see on üks asi , miks ma seda ka väga tõsiselt võtan . ma mõtlesin , et see ongi see , aga teine on see , et me oleks siis ilmselgelt pidanud sind Saksamaa mängima panema . meeldib , et sa loodad , et Brasiilia võidab . jaa , kindlasti . aga mis sa arvad , kes võidab nagu , mis , kui sa vaatad ? see on , mul on nii palju seda küsitud , aga . praktilisemalt vaata või pragmaatilisemalt ? no ma ütlen , et Brasiilia võidab . okei okay. . et kui Brasiilia pooldajana , ma ei saa midagi muud mõelda . kuidas sulle Neymari soe meeldis ? ei meeldinud . Need nuudlid , mis tal peas olid , see ei . kas oleks aidanud , kui nuudel oleks teist värvi olnud ? võib-olla tõesti . no ta lõikas end maha juba , nii et ütleme nii , et see ei olnud hea otsus . ta ei , ütleme , pingele ei pidanud vastu . ma leian ka , et kui sa endale nuudleid pähe teed , siis ära tee blondiks . nagu
samas ära tee ka roheliseks või punaseks. Siis vaata need, see on ju need pastad ka, mis on see punane, roheline, siis tavaline nuudi värv. Et selle poole ka ma ei tasuks minna, et see on võibolla, siis sa oled juba enese irooniliselt. Äkki teed, siis seda. Lihtsalt ei teeks nuudleid. Mingi muu makaron. Aga meil on vahepeal juba pool aeg ka läbi saanud. Jah, jah. Asi käib kiirelt asja. See on see klassikaline kommentaator kuski. Yeah. Mõtle, kui vahepeal on stuudios käid, sest muidu on see vahepeal on mingi 15 minuti või palju see paus on. See stuudiovärk ja niimoodi ja siis see kommentaator. Aga me oleme juba 60 minutil või ma ei märganudki seda. Mida 15 minutit üksi rääkis seal kommenteeris. Aga skaart kollane, jah. Tuli pisike kollane, jah. Mis sa tegid? Ei midagi. Kõik oli vägagi sõbralik. Ohoho! Milline liigutus 2-0. No. Ma ei proovi. Ma oleks õnnelik, kui päris elus see skoor oleks. Kuidas sina tavaliselt tähistad, kui midagi hästi läheb me teil koondises? Kas on mingi kindel liigutus? No ma tean, et pool mul on iga nii-öelda, kuna ma nagu väravaid väga palju ma ütlen, et ma väga palju väravaid löön. Ma olen pigem see, kes söödab. Yeah. Nii-öelda. Et aga kui ma nagu löön värava, siis... ütleme nii, et see celebration on siis nagu midagi erilist nagu, ütleme, et nagu näiteks eelmine aeg oli moes oli see, ma ei tea, kas te tõtt see Salt Bay, vaata, kes oli ja, no, tegin näiteks, salt, näiteks tegin seda, noh, et seal okay. Nagu, oli üks see näiteks, ja, aga puidu nagu nii, et midagi nii, et originaalse ma proovin mõelda, jah. Kas teil kunagi väravat on löönud? Nagu mitte treeningul, vaid ma nagu päris mängus kusjuures on. No. Ma olen isegi osanud sellises mängus, kus väravat viimasel hetkel, kui ma mäletan, meil oli karika mäng ja viimane nurga löögi olukord ta tuli ja lõi peaga värava. Läks lisa ajale ja penaltist võitsime. Väga hea. Et selles mõttes... Selles mõttes see tähendab siis seda jälle kollane. Mida sa teed? Ei midagi, ma ei teinud see, kui lihtsalt seisin seal. Sa oled väga räppane mängija. No ma ei tea, ma arvan, et see on... Ma ei mõtlen frustratsioon. Saksa värkis. Ja, no nii, viimased lisaminutid on käimas. Kas tuleb 3-3 Saksamaa viik? Kui räägin kõpealt siis meie kaotajad, kuidas peale sinu eelmis suurt võitu, yeah. Nüüd täpselt sama suur 3-0 kaotus, nüüd kuidas karma tundub? Nüüd ma hingest tean, mida reket tundis. Oleks mida mängud on rohkem harjutama. Võib-olla tõepoolest, jah. Aga selles suhtes, et kui me nüüd võtame seda mängupilt ise, siis mine sa tea, võib-olla päris Saksamaa murdub samamoodi. Võib-olla. Mina. Kuidas siis võitjana on emotsioonid? Oh, ütleme eriti Saksamaa vastu. Ütleme nii, et emotsioon on hea selles mõttes, et iga kord, kui ma Saksamaad võidan, siis seal ei saagi paremat emotsiooni olla selles mõttes. Et aga muidu vastast ei olnud. Selge. Vastast ei olnud. Olge ma vastast. See on väga õige mentaliteet, me selle mõttes me kõik vihkame Steni. See on väga hea. Super. Aga see oligi siis meie pool kõik. PS4 for the players.